Race draconique rare. S'unit au gluant pour survivre. Mon père est le dragon d'or ma mère est la glu porte-bonheur. Mais moi, je ne suis pas ni glu non plus, juste un misérable petit serpent. Père me voit. Maman l'a déshonoré. Il a divorcé sur le champ. Maman m'en a voulu. Elle a pris ma langue. Crevé mes deux yeux. Moi, moins de 6, jeté dans la gloire. Ils m'ont berné. Torturé à mort. Elle m'a jeté au chien. Puis j'ai rouvert. Je suis né chez ma tante. Ma mère a bu 3 potions pour avorter. Je sais qu'elle aussi a revécu. Elle croit avoir tué l'enfant pour que papa ne divorce pas. Mais là, elle porte le vrai dragon qu'elle désire. Génial Xingua. Nous sommes toutes enceintes. Incroyable. Moi aussi je peux avoir un enfant. En entendant cette voix familière, j'ai compris que j'étais vraiment dans son ventre. Le dragon est le roi. Les dragons ne se reproduisent qu'entre eux. Mais il y a 1000 ans, ils furent maudits. C'est très dur. Seul le clan Jiao peut perpétuer le sang. Malgré cela, peu peuvent engendrer un vrai dragon. Voilà 100 ans qu'aucun vrai dragon n'est né. Le roi dit, parmi 9 princes, celui qui engendre un vrai dragon obtient le trône. Parmi ces 9 princes, seul le troisième prince Hao Ying peut engendrer un vrai dragon, car il est né du roi dragon et d'une drague. Sa dame Xinhua a aussi du sang de vrai dragon. Vie passée. Je suis né dans le ventre de Xinhua. Mais à la naissance, pas de dragon, mais un serpent hideux. Hao Ying s'est mis en colère et m'a abandonné. Xinhua a cru qu'Hao Ying ne m'aimait pas. Alors elle m'a torturé à mort. J'ai vu le dieu dragon. Il a plein mon sort. Il m'offre une nouvelle vie. Il m'a demandé mon choix. J'ai choisi Tante Xingyu sans hésiter. Tante et Xinhua sont sœurs. Mais si différentes de caractère. Tante est douce et bonne. Mais sa santé était fragile. Elle entra au palais avec Xinhua, donnée au 7e prince maladif. Leur mariage fut très heureux. Sans enfant jusqu'à ma mort. Quand Xinhua me torturait, seule ma tante fut bonne avec moi. Elle tenta souvent de m'emmener. Xinhua les a tous vus. Ils se sont même battus. Après ma mort, ma tante a sorti mon corps du chenil. Elle m'a fait une stèle. Priant chaque jour, j'ai ainsi gagné assez de mérite pour voir à cette pensée. Je me suis blotti contre elle. Le ventre de tante est si chaud. Pas longtemps de joie. J'ai entendu la voix de Xinhua. Je ne veux pas cet enfant. Procure-moi une potion abortante. Fut très surpris. Cet enfant tant attendu. Pourquoi l'avorter? Mon cœur a sursauté. Quand Xinhua m'a porté. Moins exaltée que tante, mais restée prudente. À l'annonce, avortement. Serait-il aussi réincarné? Évidemment. C'est un bâtard, un vil. J'ai un pressentiment. Dans mon ventre, ce n'est pas un dragon, mais un petit serpent noir. Je ne peux pas le mettre au monde. Ma tante est aussi très surprise. Cet enfant n'est pas Comment sais-tu dragon ou serpent? Si le troisième prince te quitte pour l'enfant, tu devrais lui faire du mal, pas à l'enfant. Mais son cœur est plein d'Aoi. Comment entendrait-elle ces mots? Elle appela le médecin. Plusieurs médecins prescrivaient noble épouse du troisième prince. Le médecin recule et lui dit froidement, le sang du dragon roi est prêt. Le dragon roi a ordonné, personne ne peut avorter sans permission. L'auteur sera banni du clan dragon. Si vous insistez pour avorter, je dois le dire au roi dragon. Xinhua ne veut pas quitter Aoi. Encore moins les dragons. Il a pâli sur le... Je plaisantais. J'aime cet enfant. Il s'est isolé. Puis s'est frappé le ventre. Sale gamin. Ne crois pas que tu m'échappes. Cette vie. Je t'éliminerai. La grossesse de Xingua est tente. Vite aux oreilles du roi dragon. Car seuls 2 princes ont conçu un enfant. Le roi dragon fut ravi. Il leur offrit des herbes rares. Le prince Hao Ying sut la grossesse. Il resta éveillé toute la nuit. Il chuchota contre le ventre. Ne tourmente pas ta mère. Si tu es sage, ton père t'emmènera chez les humains. Acheter des sucettes. Tante la fera. Ainsi petit enfant mange des sucettes. Si bébé le veut. Même les étoiles je les cueille. Vois son air ravi. Tante pense aux mots de Xingua. Si mon ventre n'est pas un dragon, un serpent, que fait? Nous voudras-tu encore? Que veux-tu dire? Veux-tu me quitter? Tante n'a pas parlé. Elle serra tante contre elle. Serpent ou dragon dans ton ventre? Même pas mon enfant. Je ne veux pas te quitter. C'est une parole d'enfant qui touche et amuse tante. Moi aussi, je suis et vie passée. J'étais dans le ventre. Sans réconfort du prince. À ma naissance, il a pété un câble en me voyant. Il m'a traité de monstre. Ton épée allait me transpercer. Sans l'aide du 7e prince, je serais déjà en charpie. Finalement, choisir le 7e prince comme pas. Depuis qu'il a su la grossesse de temps, le 7e prince se prépare à être un bon père. Elle a fait mon lit. Et mes jouets en bois. Chaque soir, elle me racontait des histoires. Elle a même cherché des nourrices pour apprendre à soigner bébé et maman. Ma tante faisait tout avec soin pour ne pas me déranger. Ils ont en fait. Je serai sage aussi. Je reste sage dans ton ventre, sans la déranger. Je dévore tout le mal dans ton corps. 4 mois passent ainsi. Ma tante ne grossit pas.
Son teint devient bien plus rose. En général une femme enceinte. Le fœtus affecte le corps. L'épouse du 7e prince n'a pas dépéri. Au contraire, elle est plus forte qu'avant. Ces vieux mots ont disparu sans soin. Le docteur vit depuis longtemps. Il a même accouché le roi dragon. Il a réfléchi. Et puis, un pouls aussi fort. Vu depuis la reine dragon. Ma tante était ravie. Elle prit le bras du prince. Tu as entendu. Notre bébé me soigne déjà. Si petit. Tu es déjà si attentionné envers ta mère. Ce sera sûrement un enfant très sage et intelligent. Le bébé dans notre ventre est un vrai trésor avant même sa naissance. Il t'a déjà apporté une grande chance. J'ai le nez piqué. Ni l'un ni l'autre n'y prêtait à la dernière phrase du docteur. Mon pouls, s'il est pareil à celui du roi, c'est moi qu'ils aiment. Quoi que je sois, ils me chériront. Après l'émotion, tante demande à Xingua. Comment va Xingua? Elle est faible. Craint un accident en début de grossesse. Enceinte et lourde. Pas le temps d'aller la voir. Elle et l'enfant vont bien. Je n'ai jamais vu une mère aussi irresponsable. Le médecin a dit à tante. Ces temps-ci, Xinhua n'arrête pas de tourmenter chaque jour. Il mange des choses, du piquant, de la mer. Le bébé agité s'agite dans le ventre. Lui-même ne se sent pas bien. Il crie de douleur sans cesse. Il a de la chance à chaque instant. Le 3e prince le dégoûte. Presque jamais à la maison. Ainsi merci. Xinhua croit que les enfants dans son ventre en sont cause. Il a entendu que l'exercice dérange le sang. Alors il bouge sans cesse. Il a entendu que les sources chaudes de Shanxi déforment le pot à vivre dedans. 4 mois déjà. Mais le fœtus semble de 2. Le docteur s'étonne. Son ventre est costaud. Même secoué, dans le ventre j'entends ça. Chair de poule. Heureusement, pas dans son ventre. Sinon, j'aurais souffert. Ma tante est vraiment gentille. Xinhua s'est donné du mal. Elle a apporté des cadeaux. Pour la calmer et l'aider. À peine entrée, elle sentit une odeur. Je lève les yeux. Tu bois n'importe quoi. C'est pas n'importe quoi. Xinhua lève les yeux au ciel. C'est une recette du vieux sage. Pour que mon serpent devienne dragon. Le vieux sage est un charlatan. Il fait le mystique pour duper. Tante se fâcha. Tu es folle. Xinhua ricane d'un air froid. Qu'elle meure. J'évite de m'en mêler. Tante stupéfaite tenta de la raisonner. Que ce soit dragon ou serpent. C'est ton enfant. S'il savait comment tu le traites. Il te détesterait. Ne parle pas sans savoir. Tu n'as pas porté ce monstre. Ne crois pas que j'ignore. Que tu portes peut-être un dragon. Alors le 7e prince te traite comme une reine. Échangeons nos ventres pour voir. Porte un serpent toi-même. Le 7e prince t'aimerait. Depuis que le docteur a examiné tante, on dit qu'elle attend un vrai dragon. Mais tout le monde sait que le 7e prince est bon pour elle, par amour sincère. Seul Xingua croit que leur amour vient de l'enfant à naître. La tante s'emporte et se dispute avec Xingua. Il finit sans froid. Xingua maltraite son enfant à naître. Le roi dragon l'apprend. Pour protéger le prince, le roi dragon accueille tante et Xinhua au palais, avec des gardiens. Bien qu'entouré de ses hommes, Xinhua cherche à nuire à son enfant. Ma tante voit cela et en a le cœur serré, mais n'intervient plus. On ignore quelle créature elle porte. Torturée ainsi, sans fausse couche, l'enfant souffre. Xinhua aussi souffre. Seuls des nutriments lui permettent de survivre. L'enfant dans son absorbe tout de son corps. Xinhua ne veut pas trop manger. Peur de perdre sa ligne. L'un ne mange, l'autre absorbe tout. Xinhua a les membres fins. Le ventre tout rond, la peau jaune et terre. Elle paraît 10 ans de plus. Je le réalise. L'enfant ne survit pas. Je vais mourir aussi. Xinhua arrête. Elle avoue à sa tante. J'ai eu tort. J'ai dû toucher l'arbre ancien. L'esprit trop. Tant de poèmes absurdes. Laissant toujours la mer. J'ai enfin repris mes esprits. Tout est clair. La reine ignore nos enfants. Dragon ou phénix. Quelle apparence. Je renonce à toute obsession. Sois une bonne mère. Tante sourit, ravie. J'ai lu les vieux livres. Même si on a un serpent. Avec assez d'entraînement. On peut peindre un dragon. Xinhua sourit. Tu as raison, sœur. Le contenu du rapport. Je ne comprends pas. Ta sœur m'a dit. Un trésor sacré garde. Reprends-le. Merci, tante. Tante s'émeut auprès du prince. Xinhua a enfin grandi. Tout le monde dit que Xinhua a changé. Moi seul sais sa vraie nature. Son apparence actuelle est forcément fin. Elle prépare un grand complot. Comme prévu. Un mois de plus. À l'approche du terme de tante. Xinhua a soudoyé la servante de tante. Et l'a endormie. J'ai entendu Xinhua entrer avec des gens. Et dire. Fais-lui avaler la potion. Quand on aura l'enfant tous les deux. N'oublie pas d'échanger. Après ses ordres, Xingua touche le ventre de tante. Tu dis toujours que tout enfant est pareil.
Alors je veux voir ton enfant bâtard d'épée. Si tu restes calme. Son rire est très fort. Mon cœur se serre. Voilà pourquoi elle est si gentille. Pour échanger nos enfants. J'ai paniqué sur le coup. Ne pas la laisser faire. J'ai donné des coups dans son ventre. Tante, réveille-toi. Ne dors plus. Mais le sédatif était fort. Malgré mes efforts. Même tante. Je sens un grand balancement. Son utérus me presse fort. Ils ont déjà donné le médicament. Je donne encore des coups de pied. Au moment du désespoir, la voix de tante arrive. Qui êtes-vous? J'entends le 7e prince et le roi dragon. Parfait. Tout le monde est là. Tant de monde. Xinhua ne devrait plus échanger l'enfant. À cette pensée, je m'affaiblis. Écartez-vous. Ce n'est pas grave. Aussitôt dit, j'ai vu la lumière blanche. Je suis né comme ça. Tous m'observaient étonnés. Surpris de ma sagesse. Sans même faire crier tante. J'étais déjà né. Ma tante est ma vraie mère. Je suis dans ses bras. Je sens son odeur. Je lui souris. Regarde vite. Bébé sourit dès la naissance. Il est si mignon. Pas comme l'aîné. Personne ne s'en plaint. Tous félicitent en riant. Surtout mon père et ma mère. Leur amour déborde pour moi. Je suis enveloppé d'amour. En regardant partout, je vois Xinhua arriver vite. Ma mère la voit aussi. Viens voir mon bébé. Elle est sage. Xinhua s'approche. Front plissé, jusqu'à me voir. Yeux écarquillés. Surtout ma marque au front. Xinhua pâlit. Mère trouve ça étrange. Bon fil, Xinhua me serre la main. Son front. Pourtant elle regarde. La marque a disparu. Je redeviens un petit serpent. Comment serait-ce ton enfant? À peine avait-elle fini de parler. Une flaque d'eau coula sous elle. Xinhua se tordit de douleur par terre. Elle accouche, comparé à ma naissance. Cet accouchement fut très difficile. Elle accoucha 3 jours et nuits, et cria 3 jours et nuits. Les amours crient trop fort. Maman me berçait. Encore secouée. Elle dit à papa, chez nous c'est plus calme. Pas de peine enceinte. Quand je suis né. Aucune douleur. De vie. J'ai enfin un prénom. Vie passée, né déjà rejeté. Xinhua m'appelait. Pas petite bâtarde, ou petite traînée, cette vie-ci. Maman m'a nommé Pignan. Que je sois dragon ou serpent, elle voulait juste ma paix. Papa est venu, et m'a pincé les joues. Notre Pignan est l'enfant le plus sage. Nounou m'a dit. Les autres bébés pleurent à la naissance. Il dort et mange. Sans jamais pleurer. Et il est plus beau que les autres. Mes parents m'aiment vraiment. Je suis pourtant banal. Ils disent que je suis le plus beau. Je ris malgré moi. Soudain, on vient nous prévenir. 7e prince et princesse. La princesse du 3e accouche. Elle a donné un dragon d'or. À cette nouvelle, papa et maman m'emmènent voir. Arrivé sur place, Xinhua est cerné de tous côtés. Pas encore entré. J'entends son rire. Le ciel est juste. J'ai vraiment eu un dragon doré. Comme un trésor. Il donne le petit dragon au prince. Je t'avais dit que je pouvais. Le prince rit au larmes. Tu es notre grande héroïne du clan dragon. Il porta vite le petit dragon d'or devant le roi dragon pour que le roi dragon le voie bien. C'est le premier dragon né. Depuis 100 ans dans le clan dragon. Le roi dragon fut ravi. Après avoir bien examiné le petit dragon, il découvrit une anomalie. Ce petit dragon. Pourquoi n'a-t-il que 2 griffes? Les gens découvrent alors. Le dragon de Xinhua n'a vraiment que 2 griffes. Un dragon a 5 griffes d'ordinaire. Et ce n'est pas tout. D'autres remarquent. Ce dragonnet va mal. Depuis si longtemps. Il n'ouvre pas les yeux. Il semble sans force. Il va peut-être mourir. À ces mots. Xinhua se fâche. Il se lève d'un bond. Insulte l'homme. C'est toi qui vas mourir. Mon petit dragon doré va bien. Mais à peine avait-il fini. Le petit dragon du roi se mit à convulser. De l'écume apparut vite à sa bouche. Il convulsa un moment. Sa tête pencha. Vraiment mort. Tout stupéfait. Le docteur était là. Il s'approcha pour examiner le dragonnet. Dire au roi dragon. Majesté, écoute, le prince était normal au début. Mais la reine a pris un remède enceinte. Son corps a souffert. Donc il est mort à la naissance. Le 3e prince s'emporta. Il saisit le col de Xinhua. Qu'as-tu donc mangé? Qui a tué mon fils dragon? Xinhua paniqua encore plus. Je n'ai rien. Il s'arrête à mi, puis regarde ma mère. Nouvelle lune est jalouse. Elle m'a donné des potions. Jalouse du dragon que je porte. Elle m'a empoisonné.
Le troisième prince fixe ma mère. D'un air prêt à mère en 1000 morceaux. Si ce dragon vit, il sera le prochain roi. Ta femme a tué mon enfant. Comment régler ça? Ces mots me serrent le poing. Heureusement, mère reste calme. Elle parle. Tu dis que mon élixir est mauvais. Mais j'en ai pris aussi. Mon enfant va bien pourtant. Tu oublies donc. Tu as pris le remède du sage, disant que ton ventre a un serpent, pas un dragon. Vouloir devenir dragon grâce à ce remède. Les actes de Xingua enceinte. Tout le monde le sait. Quand mère dit cela, beaucoup sont de son côté. Disent que Xingua l'a bien cherché. Xingua s'affole. Dit vite que le remède du vieux sage est bon. Pour prouver son innocence, il fit apporter l'ordonnance du vieux sage. Le médecin aquatique l'examine, puis dit au roi dragon, cette ordonnance est suspecte, sans doute à cause de ce remède. Le prince n'a que 2 griffes. Pauvre enfant. Il a tant souffert dans mon ventre. Qu'il a tenu jusqu'à présent. Sa seule phrase a frappé Xingua comme la foudre. Que veux-tu dire? Serait-ce que j'attendais un fils royal? Et que j'ai pris des herbes pour le changer? Comment est-ce possible? Il s'arrache les cheveux. Il semble désespéré. Longtemps désolé. Xingua lève brusquement la tête. Il agrippe le bras du troisième prince. Faisons un autre enfant. Le troisième prince reste interdit. Faisons un autre enfant. Xingua a souri. Mais ce sourire était tordu. Si j'ai pu faire un dragon, je peux en faire un second. Nous en ferons un autre. Ce sera un vrai dragon. Xingua a eu un dragon. Mais il est mort à la naissance. L'affaire fait grand bruit. Beaucoup de dragons se moquent de lui. Pour le raconter aux autres. Mais Xinua s'en moque. Il reste enfermé chez lui. Pour concevoir avec le troisième prince. C'est la femme la plus fertile du clan Jiao. En moins de 2 mois, Xinua attend son deuxième. Cette fois, elle ne fera pas d'erreur comme avant. Chez elle tout est prudent. Des toniques. Elle en avale sans compter. Elle dit à tous qu'elle sent. Cette fois, j'ai un dragon dans le ventre. Même si beaucoup ne l'aiment pas. La plupart ont cru cette parole. Car son premier-né était un dragon. En 100 ans, lui seul en a donné naissance un. Quand le roi dragon apprit sa grossesse, il envoya des soigneurs du palais pour lui. Le troisième prince changea ses mœurs. Fini les frivolités. Reste avec lui. Xingua était au sommet. Tous croyaient comme la première fois. Il naîtrait à terme. Mais cette grossesse a duré 3 ans. 3 ans, c'est anormal. On dit qu'un dieu vit dans le ciel. Sa mère le porta 3 ans. Il dit donc que son enfant n'est pas un dragon, mais un petit dieu. Xingua vécut ces 3 ans en gloire. Moi, j'étais très heureux, comme je l'avais prévu. Père et mère m'adorent. Depuis petite, ils m'ont tant aimé. Non seulement eux-mêmes. Même le roi dragon m'apprécie. Bien que je ne sois qu'un serpent. Le roi dragon m'a offert bien des trésors. Il me fait souvent venir au palais, et vient aussi me voir. Le jour de mes 3 ans, elle m'a offert un banquet. Et le titre de princesse. Le roi dragon m'a caressé la tête, et m'a offert le palais des princesses dragons. Petite paix, quel autre souhait as-tu? Dis-le-moi. Grand-père te gâte. Mon sourire est doux. Que grand-père dragon vive 1000 ans. Tous rient à ces mots. Seul Xingua grimace. Il grommelle tout bas. Le dragon est bien saigné. Un petit serpent noir, quel trésor. Ce talisman devrait être pour mon bébé à naître. Le banquet s'achève vite. Le roi dragon me fit loger au palais. Une dame me mena à ma chambre. Mais en chemin, je sentis que ça clochait, jusqu'à ce qu'il m'emmène dans une cour vide. En voyant Xingua, je cours dehors. Xingua m'attrape par l'épaule. Son sourire est étrange. Petite paix, pourquoi tu cours? Mon cœur bat fort. Je cligne des yeux. Tu me veux quoi? Tante veut t'offrir un cadeau. Xingua sort un gâteau de sa manche. C'est fait exprès pour toi. Mange-le. Je le regarde. Puis ce gâteau. Mon instinct me dit que c'est louche. Je prends la pâtisserie. Pour la porter à ma bouche, je la jette sur son visage. Garde-la pour toi. Puis je cours. Arrivé à la porte. Elle se ferme. Xingua me prend par le air féroce. Sale gosse. Je t'ai apporté des gâteaux. Tu n'en manges pas. Gâcher les attentions de maman. Elle sort un autre morceau. Me le fourre dans la bouche. Je me débat. Mais je ne suis qu'un enfant de 3 ans. Comment résister à un adulte? Je crie. La princesse du troisième prince va tuer. Si tu me tues encore,
Je ferai du dragon dieu ton enfant un ver de terre. Xinhua s'arrête. Il me regarde avec un air complexe. Avant qu'elle ne parle. La porte s'ouvre. Maman est là. Je cours vers elle. Sauve-moi. Tante me tue. Papa et le roi dragon suivent. On a vu ma fuite. Prévenu. Ils ont fouillé cour après cour. Après m'avoir écouté, le roi dragon fixa Xinhua. Tu veux tuer Pignan. Une lueur d'effroi dans ses yeux. Puis il se ressaisit vite. Ne l'écoute pas. Pourquoi le tuer? Je l'ai amené ici. Pour son cadeau d'anniversaire. Mais elle a mal pris mon geste. Disant que je voulais la tuer. Tu m'accuses sans raison. Quel est ton vrai motif? Elle est déçue. Son entourage apporte la boîte de gâteaux. Elle a préparé des pâtisseries. La servante de Xinhua dit. Elle les a faites elle-même. Tout son cœur. Maman n'aime pas que je mange sucré. Alors je me suis caché. Me donner. Je ne m'y attendais pas. Cette parole. Tout le monde la plaignait. Leurs regards ont changé. Comme un enfant capricieux. Xinhua ajouta. Petit Pignan, je sais que tu crains la colère de ta mère. Donc tu mens. Sois tranquille. Ta tante ne t'en veut pas. Un enfant. Mentir est normal. Son voisin approuva aussitôt. Mentir chez un enfant est grave. Petite princesse, tu dois t'excuser à l'épouse du troisième prince. Non, je ne m'excuse, je n'en peux plus. Grand-père roi dragon, il veut me tuer. Pas seulement aujourd'hui. Il y a 3 ans, il a soudoyé la servante de mère. Pour l'empoisonner. Et échanger vos bébés. Mais mère s'est réveillée. Elle a échoué. Les autres n'ont pas réagi. Xinhua a explosé. Il y a 3 ans, ta mère portait un petit serpent noir. Pourquoi échangerais-je quoi que ce soit? Bien sûr, avant ma naissance. Tu soupçonnes un dragon dans son ventre. C'est un serpent, donc tu agis ainsi. Xinhua devient plus sombre. Tu racontes n'importe quoi. Père, tu dois me défendre. Cette gamine m'accuse à tort. Elle n'était même pas née. Comment saurait-elle mon plan? Je n'ai rien dit. Maman a parlé. Elle sembla comprendre. Elle m'attira contre elle. Ma fille n'accuse jamais. Convoquons-les vraiment. Un interrogatoire suffit. Il y a 3 ans, près de ma mère, la servante fut emmenée. Le clan dragon a ses méthodes d'interrogatoire. Peu après, les dépositions de ces gens furent apportées. Écrit noir sur blanc. Xinhua a soudoyé la servante de mère pour droguer et échanger l'enfant. Mais mère s'est réveillée en chemin et a appelé du monde. Le plan a donc échoué. Le roi dragon lut ces mots. Il entra dans une rage folle. Il jette le papier sur Xinhua. Que as-tu à dire? Xinhua blême. Ce n'est pas vrai. C'est sûrement Shin Yu et ce traître. Qui me piège? Je n'ai pas fait ça. Mais d'habitude, mère et Xinhua sont connus de tous. Tout le monde croit que c'est vrai. Quand mère l'a su, elle tremblait de rage. Elle s'avança, suppliant le roi dragon de punir Xinhua. Xinhua s'effondre. Nous sommes sœurs de sang. Tu me punis pour cette vermine. C'est sans cœur. Mère lui lance un regard froid. Quand tu voulais tuer mon enfant, pensais-tu à notre lit? Père et mère font pression sur le roi dragon. Alors que le roi dragon allait punir. Selon la loi draconique, il tomba soudain en criant. Aïe, mon ventre me fait mal, j'accouche, vite quelqu'un. Rien n'est plus grand qu'un accouchement. Surtout si c'est un vrai dragon. Le roi dragon fit vite venir des sages-femmes. Quand on sut que le dragonnet allait naître après 3 ans. Tous accourent voir le spectacle. Cette naissance, Xinhua fut très facile, né en moins d'une demi-journée. Mais à la sortie, tous furent stupéfaits. Car dans le mur, ni dragon, ni phénix, ni serpent, mais un faible ver de terre. Le roi dragon noircit aussitôt. Le troisième prince, comme frappé par la foudre. Seul Xinhua ignore la vérité. Faites vite apporter l'enfant. Laissez-moi voir mon petit dragon. Comment est-ce possible? Où est mon vrai dragon? Ton vrai dragon. Le prince est d'une humeur noire. Comme dans l'autre vie. Il dégaine son épée pour viser ce petit ver. Père intervient vite et le retient. Le troisième prince insulte Xinhua. Voilà ton vrai dragon. T'es vraiment un as. 3 ans. Voilà ce que j'ai eu. Non, bon visionnage. Xinhua secoue la tête. Très paniqué. Ce n'est pas mon enfant. Mon enfant est un dragon. Pourquoi un ver de terre? Est-ce que... Il a soudain pensé. Et levé les yeux vers moi. Je comprends.
c'est toi. Son regard m'a effrayé. J'ai reculé de 2 pas. Personne ne s'y attendait. En un instant, Xingua m'a serré le cou. Il a pris l'épée d'un garde et l'a posée sur mon cou. Il m'a demandé, fou de rage, c'est toi, la petite vermine. Qu'as-tu fait exactement pour que mon fils devienne un ver? Je t'ai laissé tranquille toute ma vie. Pourquoi me poursuis-tu? Tous ici, sauf moi, ne comprennent rien. Maman blêmit. Dès que l'arme apparaît, pose Pignon vite. Personne ne touche ton enfant. Père s'inquiète aussi. Pignon n'est qu'un enfant de 3 ans. Que peut-il te faire? Vous ne comprenez pas. Xingua est devenu fou. Il m'a déjà blessé une fois, et maintenant il veut me tuer, va mourir, espèce de monstre. Avant qu'il finisse, son épée transperça mon cœur, une douleur vive, puis les cris de mère et père. Soudain, une lumière dorée m'enveloppa, une chaleur m'envahit, mon esprit s'embrouilla puis s'éclaircit. Je repense à ma mort et au dieu dragon. Après mon récit, il a soupiré, puis m'a demandé si je voulais renaître, et a ajouté « Quoi donc ?» Je me souviens enfin. Il a dit que j'étais un vrai dragon. Mais le sang du dragon est scellé. Donc je ne peux me montrer. Le sang est prisonnier du cœur. Il suffit de le briser. Pour devenir un vrai dragon, une force immense traverse mon corps. Je pousse un cri. Je sens mon corps s'envoler. Je rugis encore. Ce n'est pas un cri normal. C'est un vrai rugissement de dragon. Devant tous, je deviens dragon. Je fais 2 tours dans le ciel. Je me repose au sol. Après ma transformation, mes blessures guérissent seules. Des cornes poussent sur mon front. Tous me regardent, bouche bée. Peu après, la joie éclate. Un vrai dragon. La princesse Paix devient dragon. Elle était donc un dragon. Je le sentais. Elle est spéciale. Les dragons sont sauvés. Tout le monde est heureux. Seul Xinua me fixait, hébété. Comment est-ce possible? Elle n'y croit pas. Toi, un dragon. Je suis un dragon. Je lui dirai la vérité. Dans l'autre vie aussi. Mais j'ai 2 façons de devenir dragon. La première est d'activer mon cœur de dragon. L'autre est d'attendre ma majorité. Dommage que tu n'aies pas eu patience. Tu ne seras jamais mère de dragon. Son geste a fâché le dieu dragon. La portée précédente était sa dernière chance. Après mes mots, Xianua s'effondre plus. Impossible. Tout ça, c'est toi qui mens. Je peux enfanter un dragon. Recommençons. Une fois suffit. Il a foncé sur moi avec son épée. Dommage. Cette fois tout le monde regarde. Avant qu'il me touche, quelqu'un l'a déjà touché. Xinua est mort ainsi. Le petit ver qu'il a eu n'a pas vécu longtemps. Moins de 3 ans, il est parti aussi, car je suis devenu dragon. Le roi dragon a tenu sa promesse. Il a dit que papa serait le prochain roi. Le 3e prince a perdu la reine, mais impuissant. Le jour du sacre de paix, je leur ai dit toute la vérité. Je pensais être puni. Mais non. Père et mère pleuraient à chaudes larmes, en entendant mon sort d'avant. Ils n'ont pas pu, m'ont prise dans leurs bras. Surtout ma mère. Nous te remercions d'avoir choisi d'être nos parents. Pour nous, c'est un honneur. Que tu sois serpent ou dragon. Nous sommes heureux. Moi aussi. Les avoir comme parents. Très heureuse. La cendre d'or du couronne couvre tout le palais sous-marin. Les tuiles de verre jettent 1000 feux. Les bêtes des 4 mers et 8 déserts s'inclinent tout en vassal pour saluer le nouveau roi dragon Aoya. Je me tiens près de père et mère. Son corne de dragon lui. Un pur souffle de dragon doré l'entoure. Ce n'est plus ce petit serpent noir, piétiné par tous dans l'ombre, mais une perle rare du clan. Princesse dragon au destin céleste. Le corps de Xinua fut enterré en terre sauvage hors du sanctuaire. Nul ne pleure, nul ne regrette. Celle qui, de vie dure pour le trône, pour l'amour d'un époux, n'a pas hésité à nuire à sa fille, à accuser une femme pure, pour finir sans sépulture. Fin de la lignée. Il n'a jamais compris. L'honneur des dragons ne s'achète pas en tuant un vrai dragon. La froideur des cœurs ne dépend jamais d'un enfant. Seul merci. Le 3e prince Aoying est devenu fou. Il perdit son fils unique et son droit au trône. Il perdit aussi sa dignité si précieuse, errant chaque jour décoiffé dans les couloirs, répétant sans cesse « Garde du dragon », interroger tout le monde. Devenu la risée des dragons. Père, par amour fraternel, ne l'a pas tué. Juste enfermé au palais froid. À vie, sans jamais sortir. C'est son châtiment mérité. Vie passée. Il veut me réduire en charpie. Pardonnez-moi, créature, cette vie. Il a lui-même anéanti son espoir. Devenu seul au monde. La roue du destin tourne.
Elle n'a jamais favorisé aucun malfaiteur. Au palais du dragon, doux comme un beau rêve dont on ne veut pas se réveiller. Mère impératrice Xingyu reste cette femme douce et bonne. Jamais elle ne s'est éloignée. Parce que je suis devenu un dragon. Chaque jour elle coud encore. Pour moi des robes en soie moelleuse. Quand je suis fatigué de m'entraîner. Un nectar tiède. Il m'asseyait sous le pêcher. Raconter des histoires humaines. Un amour infini dans ses yeux. Mange doucement. Personne ne te vole. Maman avec un mouchoir essuie le sucre de ma bouche. Doux au bout des doigts. Que tu sois serpent ou dragon. Tu restes mon trésor adoré. Ma petite à qui je souhaite une vie paisible. Je me blottis contre elle. Le nez pique. Les peines de 2 vies font dans cet instant. Vie passée. J'ai quitté l'amour. Pour un couteau en bouche. Fierté au chien. Cette vie. Je n'ai plus à plaire. Ni à feindre. J'ai l'amour le plus pur du monde. Le roi hawaïen m'aime. Jusqu'à la moelle. Il n'est plus faible comme avant. Après son sac. L'aura du dragon d'or a tout guéri. Il se tient droit. Les yeux plissés. Devant moi. Il reste ce père tendre et maladroit. Il laisse son savoir de roi dragon pour m'emmener au marché des humains, tenir la promesse faite à ma naissance, m'acheter des brochettes de fruits confits rouges. Il forge de ses mains un pendentif dragon parfumé. Quand je bute dans ma cultivation, il m'a guidé avec soin, transmettant tout son savoir du dragon. Nous sommes sains et saufs. Pas besoin d'être le plus fort dragon. Sois juste le plus heureux dragon. Le roi père m'a caressé la tête. Là où va le dragon, la chaleur rayonne. Trône pouvoir destin. Ne vale pas ton sourire. Ton père est roi dragon. Pour te créer un ciel sans souci. Les 4 mères le savent. Le nouveau roi dragon n'a qu'une princesse dragon, gâtée sans limite. Trésor aux yeux de tous, dans tout le clan. Nul n'ose me manquer. Ceux qui jasaient sur mon sang mêlé me voient désormais avec grand respect et s'inclinent. Je ne compte pas les méchancetés passées, car je sais que la vraie noblesse n'est pas le sang affiché, mais la force d'être aimé. Je n'ai rien à prouver à personne. L'amour de mes parents est mon armure la plus solide. La vie est paisible, mais un doute me taraude toujours. La malédiction millénaire des dragons, d'où vient-elle vraiment? Le dieu dragon a dit que je porte le destin du vrai dragon et suis la clé pour briser la malédiction. Mais l'origine de cette malédiction, un brouillard persistant. Je vais seul au sanctuaire du dieu dragon. L'autel est enveloppé de brume. L'aura millénaire du dragon demeure. La statue du dieu dragon est vivante. Les yeux baissés, surplombant tout le clan dragon, je m'agenouille. Front contre le marbre froid. Je me prosterne. Grand dragon sacré, votre disciple est là. Dites la vérité sur la malédiction. C'est maudit. L'autel s'illumine d'or. Une voix douce et âgée emplit le ciel. C'est le dieu dragon qui m'a rené. Enfin te voilà. Une lueur d'or forme une ombre. Le dieu dragon se tient devant moi. Regard miséricordieux. 1000 ans de peine pour les dragons. Pas la loi céleste, mais un nœud au cœur. Il y a 1000 ans, les ancêtres dragons étaient obsédés par le sang pur. Méprisant l'ancêtre Jiao en faisant un vassal. Pour ce soi-disant sang de vrai dragon. Ils ont abandonné femmes et filles. Et persécuté le sang. Cette obsession avec Liang Bo. La malédiction du clan dragon. J'en eus le souffle coupé. Tout devint soudain clair. L'obsession de Xingua. La force d'Aoyin. Le clan dragon d'avant. Leur mépris du sang volant. La malédiction se perpétue. Le clan des dragons veut un vrai dragon, mais oublie que le sang c'est la tendresse. La protection. Pas un enjeu utilitaire. Ils méprisent le clan Jiao, mais doivent compter sur lui pour survivre. Ce conflit et cet égoïsme finissent par piéger tout le clan. Tu as souffert de vie, mais gardez la bonté au cœur. Sans être rongé par la haine. Le dragon lève la main. Une lumière dorée touche mon front. Dans l'autre vie, tu fus un vrai dragon tué par traîtrise. Dans celle-ci, tu es l'élu réveillé par l'amour. La malédiction draconique. Seul l'amour l'apaise. Par la pure chaleur du sang. Brise 1000 ans d'entêtement. Xingua et Aoyi sont les pires victimes du sort. Ils cherchent le vrai dragon, mais sans épée. Avide de pouvoir. Sans savoir chéri. A tout perdu de ses mains. Ils se sont eux-mêmes piégés. Les mots du roi dragon, comme une révélation, ont libéré mes obsessions. Je n'ai jamais à Xinua. Je le plains seulement. Il a vécu pour les autres toute sa vie. Pour l'amour de son époux. Pour l'honneur des dragons. Il s'est perdu. Et a perdu l'amour le plus précieux. Il est mort sans savoir. Le vrai dragon en lui aurait pu grandir en paix. C'est son entêtement mauvais. Qui a tué son propre espoir? Grand dragon sacré. Cette malédiction se brise. Je demande en levant la tête. Elle est déjà brisée. Dragon sourit. Regarde où. Depuis ton dragon.
nourri d'amour pur. 1000 ans de peine envolée. Dragon et Xiao égaux. Sans mêler. Sans rang ni prix. La lignée prospère. Voilà le salut du clan dragon. Lueur dorée s'efface. L'ombre du dieu dragon s'estompe. Il ne reste qu'un écho, planant au-dessus de l'autel. Garde ton cœur. Aime ta personne. Protégez la paix éternelle des dragons. Je me lève, regardant le ciel clair. Mon cœur s'éclaire. Ma renaissance n'est pas que pour mes regrets, mais pour sauver tous les dragons. J'ai connu la pire souffrance, ainsi je sais la douceur rare. J'ai souffert d'une haine cruelle. Je ne veux que nul ne revive mon sort. De retour au palais, j'ai dit la vérité du sort à mon père et ma mère. Après l'avoir ouï, ils furent bien émus. Le roi dragon promulgua un décret. Aux 4 mères, Dragon et Xiao en paix pour toujours, égaux et unis, qu'ils soient dragon ou Xiao, ou d'une autre lignée. Tous sont sujets du dragon. Sans aucune exception. Loi dite, banni du clan. Sans parole. Le jour du décret. Les 4 mères tremblent. Tout le clan Xiao exulte. 1000 ans de vassalité. Enfin effacés. Chef Xiao mène son clan au palais du dragon. Offrir leur trésor. Pour la bonté du roi et de la princesse. La discorde entre les clans s'efface à cet instant. Sans mêler. Tendre silence. La malédiction millénaire disparaît en fumée. Dans le palais du dragon, une vie nouvelle renaît. Les princesses sont enceintes. Sans plus chercher le vrai sang. Qu'importe le fruit né. Des trésors chéris entre les mains. Sans quête de pouvoir. Sans préjugés de sang. Dans la cour du dragon. Partout des rires d'enfants. Plus de tristesse ni de silence. Je vois tout cela. Ravi de joie. Voilà le vrai visage des dragons. Pas de froide prison. Mais un monde chaleureux. 3 années. Passent vite. J'ai 6 ans. En forme humaine. Une jolie fillette. Son aura de dragon est douce et vive. Quand il devient dragon. Un dragon doré à 5 griffes. Corps agile. Présence majestueuse. Le plus brillant de tout le clan. Fin du printemps. Fleur de pêcher. Mon père et ma mère m'ont emmené visiter le Jiangnan des humains. Pays des canaux. Brume et pluie fine. La barque noire danse sur l'eau verte. Les pêchers en fleurs sur les rives. Douce brise sur le visage. Un parfum floral doux. Mère appuyée sur l'épaule du roi. Yeux souriants. Assise à la proue. Je balance les pieds. Une brochette de fruits confits. Une saveur sucrée. Fond sur la langue. Le monde humain est si... Ma mère murmura doucement. Sans lutte pour le trône. Sans préjugés de sang. Rien que chaleur et paix ordinaire. Je hochai la tête. Me tournant vers mes parents. Mon père enlaçait tendrement ma mère. Regard borné, ils sourient ensemble. Temps paisible. C'est, depuis 2 vies, l'image la plus chère. Aujourd'hui à porter. Maman, papa. Avec vous. Partout est le meilleur lieu. Je me jette dans leurs bras. Riant les yeux plissés. À cet instant. Au loin des rires d'enfants résonnent. Quelques enfants mortels, tenant des moulins, courent sur le pont de pierre. Regard pur, sans souci. Je les regarde. Soudain, mon ancienne vie. Avant si. Jeté parmi les esclaves. Langue tranchée. Mort déchirée. L'âme dans l'ombre. Sans même une lueur d'espoir. Sans la grâce du dragon. Sans l'amour de mes parents. Je serais resté prisonnier du passé. Rongé par la haine. Sans répit. Mais aujourd'hui, je lâche prise. Le malheur est passé. Douceur à venir. Je ne regarde pas en arrière, ni ne garde rancune. Chéris la chaleur présente. Reste près de qui m'aime. Paix et sérénité. Une vie sans souci. Le soleil se couche. La cendre dorée sur l'eau. Reflet scintillant. Père me tient la main. Mère me prend le bras. Tous les 3. Marchant sur les pavés du sud. Ombre s'allonge. Collés serrés. Jamais séparés. De retour au palais. Une grande joie au clan dragon. Mère est enceinte. La nouvelle. Parcourt tout le palais. Tout le monde est ravi. Père ne quitte pas mère d'une semaine. D'un air très précautionneux. Bien plus que quand j'étais à naître. Il est encore plus nerveux. Tu vas devenir grande sœur. Mère caresse mon ventre. D'un regard tendre. Tu auras bientôt un frère et une sœur. Pour jouer avec toi, je me penche sur le ventre de mère. Écoutant les battements légers dedans. Pleine d'attente. Je serai la meilleure grande sœur. Je donnerai toute ma douceur et mon amour à ce petit être. Elle saura. Peu importe son apparence, qu'elle sera aimée de tout cœur. Sans jamais souffrir comme. 10 lunes de grossesse. La reine a mis au monde une princesse. La petite n'est pas un dragon pur. Mais un sang mêlé dragon et phénix. Lieu comme ma mère. Doux et vif. Petite forme blottie au mur. Tendre et mignon. Personne n'a montré de rejet. Père tient la petite princesse. Sourire aux yeux détendus. Câline avec soin.
Trésor chéri. Félicitations du clan. Sans parler du sang. Juste la lignée. Quelle joie. Je m'approche. Je touche sa menotte. Toute douce. Doux et mignon. Je suis ta sœur Ping. Je murmure. Ta sœur te protégera. La petite princesse comprend. Sa menotte serre mon doigt. Elle rit aux éclats. Cet instant, je comprends le sens du dragon. La rédemption du dragon. Ce n'est pas la naissance d'un dragon, mais l'éveil de l'amour. Quand le sang n'est plus la mesure. Quand l'amour remplace les préjugés. Quand la douceur bat la force. Le dragon a l'espoir éternel. La gloire du dragon qu'il cherchait n'était qu'un rêve. Ce que je veux, c'est vous, père et mère. Famille en santé, paix et joie. Chaque année. Le temps passe. Encore des ans. Les dragons prospèrent en paix. Harmonie et joie. Zymian est sereine. Zixi s'étend douce. Plus jamais la détresse de Zixi. Aoying au palais froid. Dans la folie et la solitude. Mourir seul. Sans un mot. Disparu à jamais dans le temps. J'ai grandi doucement. Devenant la princesse aînée la plus respectée. Je ne cherche pas le pouvoir, ni les honneurs. Chaque jour avec mes parents. Protège sa sœur. Pratique le dragon. Voyage les mers. Devint le plus libre. Le plus doux être. Son corne est douce. Son aura est calme. Tout le monde dit. La princesse dragon est la douce lumière. Éclairant 1000 ans de ténèbres. J'irai seul aux terres sauvages de Xinua. Sans haine. Sans mépris. Juste un soupir. J'ai laissé tout le passé. Pardonner tous les torts. Pas pour elle. Mais pour moi-même. Je ne veux pas que la haine m'emprisonne. Ni que les ténèbres ternissent ma lumière actuelle. Les fleurs de péché fleurissent puis le vent printanier vient puis s'en va. Dans la cour du palais du dragon, il fait toujours chaud et doux. Mère sous le péché. Cousait un manteau. Père à ses côtés. Faisait du thé. Ma sœur me harcèle. En parlant sans cesse. Rire et joie. À tout moment. Je m'appuie au péché. Et regarde tout cela. D'un air doux. 2 vies de haut et bas. Une vie de peine. Une vie de plénitude. J'étais un petit serpent noir dans la... Sans aucun soutien. Mort tragique. Je suis un vrai dragon aimé. J'ai un foyer. Quelqu'un à aimer. Une vie paisible. Tout va bien. Le dieu dragon dit. Je suis le salut des dragons. Je le sais. Ce qui m'a sauvé. Ce n'est pas le destin. Ni le sang. Mais l'amour de mes parents. La plus pure tendresse. La plus douce chaleur. Pas de malédiction chez les dragons. Sans souffrance. Mais aimés. Paix chaque an. Toujours ensemble. Voilà ma vie. Fin parfaite.